Por supuesto. Sure. Aquí. Here. Hola. Hello. Ninguno. Neither. Probablemente. Probably. Ciertamente. Certainly. Absolutamente. Absolutely. Felicitaciones. Congratulations. Ya veo. I see. Lo dejo. I quit. Déjalo ir. Let go. Yo también. Me too. Dios mío. My God. De ninguna manera. No way. Y ella? And she? Venga. Come on. Espere. Hold on. Estoy de acuerdo. I agree. Soy Tom. I'm Tom. No está mal. Not bad. Aún no. Not yet. Nos vemos. See you. Callate. Shut up. Hasta la vista. So long. ¿Por qué no? Why not? Me permitirá. Allow me. Silencio. Be quiet. Alegrarse. Cheer up. Pierdase. Get lost. Buen trabajo. Good job. Adiós. Goodbye. Que te diviertas. Have fun. Él es Tim. He is Tim. Cuánto cuesta. How much. Estoy lleno. I'm full. Estoy en casa. I'm home. Estoy perdido. I'm lost. Estoy enfermado. I'm sick. Es julio. It's July. Mente usted. Mind you. Yo invito. My treat. Siéntate. Sit down. De esta manera. This way. Después de ti. After you. Todo bien. All right. Salud. Bless you. Sígueme. Follow me. Olvídalo. Forget it. Buena suerte. Good luck. Renuncio. I decline. Lo prometo. I promise. Estoy roto. I'm broke. Disparates. Nonsense. Por supuesto. Of course. Ve más despacio. Slow down. Cuídate. Take care. Está bien. That's ok. Duelen. They hurt. Inténtalo de nuevo. Try again. Cuidado. Watch out. Ya veremos. We'll see. ¿Qué hora? What time? ¿Qué pasa? What's up? Ten cuidado. Be careful. Las partes inferiores. Bottoms up. No te muevas. Don't move. ¿Adivino qué? Guess what? Estoy sola. I'm single. Es horrible. It's awful. Me importa. Never mind. No hay problema. No problem. Por ahí. Over there. Eso es todo. That's all. ¿Qué hay de nuevo? What's new? No te preocupes. Don't worry. Sentirse mejor? Feel better. Me disculpo. I apologize. Estoy cocinando. I'm cooking. Es de John. It's John's. Mucho mejor. Much better. Te por favor. T, please. Eso es justo. That's fair. Está bien. That's fine. Así es la vida. That's life. Está muy bien. That's neat. ¿Qué es esto? What's this? Sí, por favor. Yes. Rumpió de nuevo. Broke again. No te molestes. Don't bother. Buenos días. Good morning. Es impresionante. It's awesome. No es nada. It's nothing. No, no lo es. No, she isn't. Eso depende. That depends. ¿Alguna pregunta? Any questions? Disculpe, señor. Excuse me, sir. Ayudar a sí mismo. Help yourself. Es diciembre. It's December. Atiende a ti mismo. Suit yourself. Gracias de cualquier manera. Thanks anyway. ¿Quién llama? Who's calling? Con placer. With pleasure. Sí, es mío. Yes, it's mine. Brillante idea. Brilliant idea. Entra, por favor. Come in, please. Diviértete. Enjoy yourself. Buenas tardes. Good afternoon. Adiós, Mike. Goodbye, Mike. Es esencial. It's essential. Es fantástico. It's fantastic. Simplemente maravilloso. Just wonderful. De nada. You're welcome. Buenas noches, John. Good night, John. Es increíble. It's incredible. Perdí. I lost. Celebremos. Let's celebrate. Ahora lea, por favor. Now read, please. Ponerse de pie, por favor. Stand up, please. Absolutamente correcto. Absolutely right. Controle usted mismo. Control yourself. ¿Cómo está todo? How's everything? Eso es excelente. That's excellent. Eso es algo. That's something. Si sí, Yes, I understand. Esto es asqueroso. That's disgusting. Eso es ridículo. That's ridiculous. Eso vale la pena. That's worthwhile. No lo hagas. Don't Shelly shally. Hable más alto, por favor. Speak louder, please. Yo también. So do I. Eso espero. I hope so. ¿Quién dice? Who says? ¿Puedo ayudar? Can I help? Caer muerto? drop dead Yo lo sople I blew it Lo dudo I doubt it Te envidio I envy you Te odio I hate you Te quiero I love you Creo que sí I think so Eso está bien. Is that okay? Es eso así. Is that so? Es una lapicera. It's a pen. Está bien. It's fine. Seguir así. Keep it up. Mantener bien. Keep wow. Well. Déjame ver. Let me see. De ningún modo. Not at all. Gracias. Thank you. El tiempo ha terminado. Time is up. Sé mi invitado. Be my guest. Estoy incluido. Count me on. Estoy bien, gracias. I'm fine, thanks. Perdóname. Forgive me. ¿Cómo estás? How are you? ¿Cómo está Jack? How is Jack? Lo conseguiré. I'll get it. Soy su fan. I'm his fan. ¿Es tuyo? Is it yours? Es un trato. It's a deal. No está mal. Not too bad. En el escritorio. On the desk. Qué pena. What a pity. ¿Quién eres tú? Who are you? Tú lo dijiste. You said it. ¿Estás seguro? Are you sure? ¿A qué hora? At what time? No And... entres en pánico. Don't panic. Aquí estás. Here you are. Te lo aseguro. I assure you. Lo puedo manejar. I can manage. No puedo decirlo. I can't tell. Supongo que sí. I suppose so. Me lo llevo. I'll take it. Soy un granjero. I'm a farmer. Es domingo. It's Sunday. Es injusto. It's unfair. Déjame adivinar. Let me guess. Tómalo con calma. Take it easy. Qué lástima. What a shame. ¿Quién te lo dijo? Who told you? Cógeme después. Catch me later. No te rindas. Don't give up. Lo revisaré. I'll check it. Te mostraré. I'll show you. Soy una ama de casa. I'm a housewife. Soy un estudiante. I'm a student. Yo también estoy bien. I'm fine too. ¿Es serio? Is it serious? Está bien. Is that right? Esto es tuyo. Is this yours? No es mucho. It isn't much. Toma tiempo. It takes time. No funciona. It won't work. Es un lápiz. It's a pencil. Solo un momento. Just a moment. Mantenerse en contacto. Keep in touch. Seamos sinceros. Let's face it. Arreglémonos. Let's make up. Nos vemos más tarde. See you later. Eso es un libro. That's a book. El tiempo es dinero. Time is money. Ser cuidadoso. To be careful. ¿Dónde estamos, Where were we? ¿Dolerá? Will it hurt? Has hecho bien. You did right. Estás loco. You're crazy. Tú lo tienes. You've got it. ¿Algo más? Anything else? A eso de las 7. At about 7. Es un gerente. He is a manager. ¿Cómo te va? How's it going? Me voy a casa. I'm going home. Soy George Smith. I'm George Smith. Soy Steve Williams. I'm Steve Williams. Todo depende. It all depends. Es su campo. It's her field. Vamos a averiguar. Let's find out. Hasta aquí todo bien. So far, so good. Tome su tiempo. Take your time. El más grande. The bigger one. Ahí están. There they are. Esos son míos. Those are mine. Estamos a través. We're through. ¿Qué pasa contigo? What about you? ¿Qué son estos? What are these? Te lo mereces. You deserve it. Nunca sabes. You never know. La ansiedad nos envejece. Anxiety ages us. Estás bromeando? Are you kidding? Estás casada? Are you married? Llama al doctor. Call the doctor. Disfrute de su comida. Enjoy your meal. Me gusta el fútbol. I like football. He tenido suficiente. I've had enough. En verdad duele. It really hurts. Ya es hora. It's about time. Quédese con el cambio. Keep the change. Comencemos ahora. Let's begin now sin dolor no hay ganancia. No pain, no gain. Solo tres días. Only three days. Eso me recuerda. That reminds me. Eso es seguro. That's for sure. Eso no es cierto. That's not true. Este es enero. This is January. Esos son libros. Those are books. Hoy es viernes. Today is Friday. ¿Qué está pasando? What's going on? ¿Cuál es tu trabajo? What's your job? Estás bromeando. You are kidding. Tú eres tan inteligente. You're so smart. ¿Quedan boletos? Any tickets left? No lo menciones. Don't mention it. Buenas noches, Alice. Good night, Alice. ¿Has decidido? Have you decided? Le falta coraje. He lacks courage. Calma. Hold your horses. Me gusta el helado. I like ice cream. Estoy libre esta noche. I'm free tonight. Soy el más joven. I'm the youngest. Suena grandioso. It sounds great. De nada. It's my pleasure. Son las dos en punto. It's two o'clock. Te veo mañana. See you tomorrow. Odia el boxeo. She hates boxing. Siéntese, por favor. Sit down, please. Un millón de gracias. Thanks a million. Eso tiene sentido. That makes sense. Está bien. That's all right. Eso es terrible. That's terrible. Ese es el punto. That's the point. Ese es tu libro. That's your book. Ellos no son míos. They're not mine. Bueno, eso depende. Well, it depends. ¿Cuál es tu nombre? What's your name? ¿Cuál es su talla? What's your size? Sí, supongo. Yes, I suppose so. ¿Hay algo que beber? ¿Anything to drink? ¿Lo entiendes? Do you understand? Lo que fácil viene, fácil se va. Easy come, easy go. Hoy es domingo. It's Sunday today. Es muy popular. It's very popular. Vale la pena verlo. It's worth seeing. Empecemos. Let's get started. Escucha y repite. Listen and repeat. Deja de quejarte. Stop complaining. Es un estudiante también. He is a student, too. Aquí está su cambio. Here's your change. El conocimiento es poder. Knowledge is power. Lo siento, estoy comprometido. Sorry, I'm engaged. Ellos están ahí. They're over there. Qué casualidad. What a coincidence. No puedes quejarte. You can't complain. Eres imposible. You're impossible. Algo ha surgido. Something's come up. ¿Cuál es el plazo? What's the deadline? ¿Cuál es su problema? What's your trouble? ¿Dónde está la empresa? Where's the company? Todavía está indeciso. It's still undecided. Mañana nunca llega. Tomorrow never comes. Ayer fue domingo. Yesterday was Sunday. Pareces fuerte. You're looking sharp. Eres muy elocuente. You're very eloquent. ¿Alguna opinión diferente? Any different opinion? Quizás sean médicos. Maybe they're doctors. No, no entiendo. No, I don't understand. Abre tu libro, por favor. Open your book, please. Cuanto antes mejor. The sooner, the better. Existe la posibilidad. There's a possibility. Han estado divorciados. They've been divorced. Son sandías. Those are watermelons. Qué horrible clima. What horrible weather. Absolutamente impossible. Absolutely impossible. Todos se divirtieron. All enjoyed themselves. Cierra tu libro por favor. Close your book, please. Solo para entretenimiento. Just for entertainment. El dinero no lo es todo. Money isn't everything. El patinaje es interesante. Skating is interesting. ¿Cuál es tu patria? What's your motherland? Eres muy talentoso. You are really talented. Todo sabe muy bien. Everything tastes great. Buenas noches, señora Davis. Good evening, Mrs. Davis. Lo entiendo completamente. I understand completely. Es un aire acondicionado. It's an air conditioner. ¿Cuál es tu nacionalidad? What's your nationality? Buenas tardes, Sr. Wilson. Good afternoon, Mr. Wilson. Muestre sus boletos, por favor. Show your tickets, please. Eres muy profesional. You're very professional. Eso es bastante decepcionante. That's rather disappointing. Córtalo. Cut it out. Estoy harto. I'm fed up. No, no puedo. No, I can't. Tengo que hacerlo. Do I have to? Él es mi edad. He is my age. Me gusta esto. I like this. Hacer una caminata. Take a hike. Hazme un favor. Do me a favor? No me molestes. Don't nag me. ¿Cómo te atreves? How dare you? ¿Cómo me veo? How do I look? ¿Cómo lo haces? How do you do? Te detesto. I detest you. Te extraño. I do miss you. Te debo una. I owe you 1. Estoy en una dieta. I'm on a diet. Voy en camino. I'm on my way. ¿Es un parque? Is that a park? Apartalo. Knock it off. ¿Puedo pasar? May I come in? Nadie sabe. No one knows. Ahí está. There it is. Me preparaste. You set me up. ¿Puedo ayudarte? Can I help you? De 4 a 4:30. From 4 to 4:30. Llámame. Give me a call. Échame una mano. Give me a hand. ¿Cuánto cuesta? How much is it? No tengo idea. I have no idea. Acabo de hacerlo. I just made it. Ojalá pudiera. I wish I could. Yo me encargo. I'll see to it. Soy bueno en eso. I'm good at it. Estoy apresurado. I'm in a hurry. Tú decides. It's up to you. Solo deja que sea. Just let it be. ¿Qué haces? What do you do? Me debes una. You owe me one. Eres un idiota. You're a jerk. Cualquier día lo hará. Any day will do. ¿Estás conmigo? Are you with me? ¿Puedes hacerlo? Can you make it? La cena está en mí. Dinner is on me. No me toques. Don't touch me. ¿Cómo está? How is it going? ¿Cuántos años tienes? How old are you? Estoy detrás de ti. I am behind you. No lo digo en serio. I don't mean it. Lo haré lo mejor que pueda. I'll do my best. Te voy a arreglar. I'll fix you up. Es un buen día. It's a fine day. Está actualizado. It's up to date. Déjame solo. Leave me alone. Seguro. Adelante. Sure. Go ahead. No puedo evitarlo. I can't help it. Lo mismo para ti. The same to you. Qué ha hecho? What does he do? ¿Qué hora es? What time is it? Sí, creo que sí. Yes, I think so. Tú puedes hacerlo. You can make it. ¿Te divertiste? Did you have fun? ¿Conoces a Mary? Do you know Mary? No me molestes. Don't bother me. Vino en tren. He came by train. Aguarde por favor. Hold on, please. ¿Cómo está tu esposa? How is your wife? No puedo soportarlo. I can't stand it. No quise hacerlo. I didn't mean to. No tengo otra opción. I have no choice. Me encanta este juego. I love this game. Intentaré dar lo mejor de mí. I'll try my best. Estoy de tu lado. I'm on your side. No tengo ni idea. I've got no idea. Es difícil de decir. It's hard to say. No es la gran cosa. It's no big deal. Solo llámame Tim. Just call me Tim. Mucho tiempo sin verte. Long time no see. Mi fiebre se ha ido. My fever is gone. Mi nombre es Adam. My name is Adam. Encantada de conocerte. Nice to meet you. No, el mío es azul. No, mine is blue. Claro, ¿qué es? Sure, what is it? Todos estamos a favor. We are all for it. Qué buena oferta. What a good deal. ¿Cuál es tu edad? What is your age? ¿Qué debería hacer? What should I do? Tú lo pediste. You asked for it. Tienes mi palabra. You have my word. Eres culpable. You look guilty. Eres idiota. You stupid jerk. Te vas a arrepentir. You'll be sorry. ¿Eres chino? Are you Chinese? ¿Estás casada? Are you married? Por extraño que parezca. Believe it or not. No cuentes conmigo. Don't count on me. No te enamores de ella. Don't fall for it. No me decepciones. Don't let me down. Basta ya es suficiente. Enough is enough. Está el teléfono. He is on the phone. Aquí está tu comida. Here is your food. Su habitación está vacía. His room is empty. Le ruego me disculpe. I beg your pardon. No me lo puedo permitir. I can't afford it. Vengo de Japón. I come from Japan. Yo también pensé lo mismo. I thought so, too. Me gustaría un reembolso. I'd like a refund. Volveré pronto. I'll be back soon. Lo comprobaré. I'll check it out. Me voy a trabajar. I'm going to work. Estoy en buena forma. I'm in good shape. Estoy trabajando en ello. I'm working on it. He hecho todo lo posible. I've done my best. ¿Es este tu libro? Is this your book? Es una larga historia. It's a long story. Todo es mi culpa. It's all my fault. Solo unos meses. Just a few months. Solo espera y mira. Just wait and see. Decídete. Make up your mind. Mi nombre es Kevin. My name is Kevin. No, soy canadiense. No, I'm Canadian. Eso suena a una campana. That rings a bell. Eso es todo lo que necesito. That's all I need. La vista es genial. The view is great. El muro tiene orejas. The wall has ears. Llega un autobús. There comes a bus. Este es Mr. Uite. This is Mr. White. Hoy es el 24 de marzo. Today is March 24th. ¿Qué día es hoy? What day is today? ¿Qué piensas? What do you think? ¿En qué año es esto? What year is this? ¿Dónde vives? Where do you live? ¿Cuál es tu bolsa? Which is your bag? ¿Quién te dijo eso? Who told you that? ¿De quién es este bolígrafo? Whose pen is this? Eres una gallina. You are a chicken. No te lo puedes perder. You can't miss it. Usted nombra el tiempo. You name the time. Eres John Smith. Are you John Smith? A las seis en punto. At six o'clock sharp. No seas tan modesto. Don't be so modest. No me malinterpretes. Don't get me wrong. No me lo das. Don't give me that. Súperate a ti mismo. Get over yourself. Ganó una elección. He won an election. ¿Cómo está tu familia? How is your family? No lo puedo creer. I can't believe it. No puedo seguirte. I can't follow you. No pude evitarlo. I couldn't help it. Tengo una queja. I have a complaint. Conozco el sentimiento. I know the feeling. Realmente lo lamento. I really regret it. Lo pensaré. I'll think it over. Estoy todo lavado. I'm all washed up. Soy fácil de complacer. I'm easy to please. Estoy leyendo un libro. I'm reading a book. Siento llegar tarde. I'm sorry I'm late. ¿Está ocupado este asiento? Is this seat taken? Me vuelve loco. It drives me crazy. Es cada vez más fresco. It is growing cool. Parece estar bien. It seems alright. Se me fue de la mente. It slipped my mind. Es un mundo pequeño. It's a small world. Está yendo demasiado lejos. It's going too far. Es tiempo de empezar. It's time to begin. Tal vez funcionará. Maybe it will work. Por favor hágamelo saber. Please let me know. Es una buena idea. That's a good idea. La respuesta es cero. The answer is zero. Será mejor que nos vayamos. We'd better be off. ¿Qué estás haciendo? What are you doing? ¿Qué le gusta? What does she like? ¿Qué mes es este? What month is this? ¿Cuándo naciste? When were you born? ¿De dónde eres? Where are you from? ¿Dónde está la puerta? Where is the door? Debes jugar limpio. You must play fair. Eres una desgracia. You're a disgrace. ¿Hay mensajes para mí? ¿Any messages for me? Eres Charlie Smith. ¿Are you Charlie Smith? Tan pronto como sea posible. As soon as possible. No te pierdas el barco. Don't miss the boat. Siempre habla muy bien. He always talks big. Apenas puede hablar. He can hardly speak. ¿Cómo está tu marido? How is your husband? No dormí bien. I didn't sleep well. Realmente no lo sé. I really don't know. Estaré ahí. I'll be right there. No estoy realmente seguro. I'm not really sure. Tengo dolor de cabeza. I've got a headache. ¿Es Francia en Europa? Is France in Europe? Duele aquí mismo. It hurts right here. Son las nueve y media. It's half past nine. No es tu culpa. It's not your fault. Es hora de clase. It's time for class. Vamos a visitarlos. Let's go visit them. Mantengámonos en contacto. Let's keep in touch. Oh, eso no es bueno. Oh, that's not good. Por favor, ven conmigo. Please come with me. Muchas gracias. Thank you very much. Es bueno saberlo. That's good to know. Eso es más como él. That's more like it. El tiempo se está acabando. Time is running out. Somos buenos amigos. We are good friends. qué tienes en mente What's on your mind a dónde vas Where are you going? qué lugar visitaste Where did you visit? dónde has estado Where have you been? por qué no estás de acuerdo Why don't you agree lo hiciste bastante bien. You did fairly well. Necesitas unas vacaciones. You need a vacation. Usted necesita entrenamiento. You need to work out. Eres tan descuidada. You're so careless. La ropa hace al hombre. Clothes make the man. ¿Habla usted inglés? Do you speak English? No seas tan infantil. Don't be so childish. No pierdas la cabeza. Don't lose your head. No abras un libro. Don't open your book. No te preocupes. Don't worry about it. ¿Cómo van las cosas? How are things going? ¿Cómo estás recientemente? How are you recently? Difícilmente podía hablar. I could hardly speak. Disfruto tu compañía. I enjoy your company. Me gusta más el fútbol. I like football best. No me siento bien. I'm not feeling well. Hoy no soy yo. I'm not myself today. Estoy presionado por tiempo. I'm pressed for time. He cambiado de opinión. I've changed my mind. ¿Es este su bolso? Is this your handbag? Realmente toma tiempo. It really takes time. Va contra la ley. It's against the law. Es hora de cenar. It's time for dinner. Mira antes de saltar. Look before you leap. Mi coche necesita lavarse. My car needs washing. Se me hace agua la boca. My mouth is watering. Eso es todo por hoy. That's all for today. Eso no es un problema. That's not a problem. Ese es tu problema. That's your problem. Estos son mis lápices. These are my pencils. Hoy es mi cumpleaños. Today is my birthday. ¿Qué te ha pasado? What happened to you? ¿Cuál es tu problema? What's your problem? Dónde están mis lentes? Where are my glasses? Dónde están las escaleras? Where are the stairs? Te ves estupenda hoy. You look great today. Eres una buena bailarina. You're a good dancer. Tienes el punto. You've got the point. Su mano se siente fría. Your hand feels cold. Un día precioso, ¿no? A lovely day, isn't it? Estás libre mañana. Are you free tomorrow? No son estudiantes. Aren't they students? Te gusta viajar. Do you like traveling? No confía en el azar. Don't trust to chance. Abroche el cinturón de seguridad. Fasten your seat belt. Bien. Gracias. ¿Y tú? Fine. Thanks. ¿And you? ¿Has terminado ya? Have you finished yet? Parece muy saludable. He looks very healthy. Reparó su casa. He repaired his house. Sugirió un picnic. He suggested a picnic. No podría estar más de acuerdo. I couldn't agree more. Seguiré mi estudio. I'll further my study. Yo tomaré su consejo. I'll take your advice. No tiene sentido. It doesn't make sense. No volverá a suceder. It won't happen again. Es bueno conocerte. It's nice meeting you. No son las seis. It's not six o'clock. Hoy hace bastante frío. It's quite cold today. Es realmente una ganga. It's really a bargain. Justo a la vuelta de la esquina. Just around the corner. Siéntete como en casa. Make yourself at home. Quizás en otra ocasión. Maybe some other time. Cuidado con sus propios asuntos. Mind your own affairs. No, ese no es mi libro. No, that's not my book. No. Yum. desfiladero Exceso. Are your grandparents still alive? No es asunto tuyo. None of your business. Me estás tomando el pelo. You are kidding me. El dolor pasado es placer. Pain past is pleasure. Compruebe la fecha. Please check the date. Por favor Déjame en paz. Please leave me alone. Por favor, dilo de nuevo. Please say that again. El vuelo está retrasado. The flight is delayed. La comida está deliciosa. The food is delicious. El camino se divide aquí. The road divides here. Lo coronaron rey. They crowned him king. ¿Este es Mary speaking? This is Mary speaking. ¡Qué adorable bebé! What an adorable baby! ¿Qué recomiendas? What do you recommend? ¿Cuál es la fecha de hoy? What's the date today? ¿Qué sucede contigo? What's wrong with you? ¿Cuál es tu dirección? What's your address? ¿Dónde está el baño? Where's the restroom? ¿Lloverá mañana? Will it rain tomorrow? Necesitas una inyección. You need an injection. Mejor tarde que nunca. Better late than never. Más vale prevenir que curar. Better safe than sorry. ¿Podría hablar más despacio? Could you speak slower? Está recaudando dinero. He is collecting money. No pude pasar. I couldn't get through. Nos vemos mañana. I'll meet you tomorrow. Estoy muy decepcionado. I am very disappointed. Más bien me sorprendió. It rather surprised me. Se olviden los bigones. Let bygones be bygones. Vamos a hablar durante la cena. Let's talk over dinner. La madre no se arregla. Mother doesn't make up. No, no tiene uno. No, he doesn't have one. Gracias por la advertencia. Thanks for the warning. Es una idea estupenda. That's a terrific idea. Ese es siempre el caso. That's always the case. El niño sollozó tristemente. The child sobbed sadly. Los zapatos están gastados. The shoes are worn out. Esta sopa sabe muy bien. This soup tastes great. ¿Cuál preferirías? Which would you prefer? Usted probablemente tiene razón. You are probably right. Usted es tan considerado. You are so considerate. ¿Le gusta el helado? Does she like ice cream? No lo dudes más. Don't hesitate anymore. No cometa ningún error. Don't make any mistakes. No te arriesgues. Don't take any chances. Primero llegado, primero servido. First come, first served. El fútbol es mi favorito. Football is my favorite. Grandes mentes piensan igual. Great minds think alike. Él es físicamente maduro. He is physically mature. Se especializó en informática. He majored in computers. Me gusta jugar fútbol. I like playing football. He disfrutado mucho. I really enjoyed myself. Estoy loca por el inglés. I'm crazy about English. Estoy decidido a irme. I'm determined to leave. No sirve de nada quejarse. It's no use complaining. A yo no le gusto. John doesn't like me. Permítame presentarme. Let me introduce myself. El dinero no lo es todo. Money is not everything. Ella dijo casi nada. She said almost nothing. Ella está bajo el clima. She's under the weather. Eso no podría ser mejor. That couldn't be better. El precio es razonable. The price is reasonable. Ellos lo agradaban muy bien. They praised him highly. Todos deseamos la felicidad. We all desire happiness. ¿Qué opinas? What about your opinion? ¿Cuáles son tus intereses? What are your interests? ¿Cómo está el clima? What's the weather like? ¿Cuál es el nombre de tu familia? What's your family name? Me gusta coleccionar sellos. I like collecting stamps. Tengo 27 años. I'm 27 years old. Es mejor que nada. It's better than nothing. Por favor, acepta mi disculpa. Please accept my apology. Gracias por las direcciones. Thank you for directions. Gracias por todo. Thank you for everything. Eso no hace ninguna diferencia. That makes no difference. La cena fue maravillosa. The dinner was wonderful. El prisionero ha escapado. The prisoner has escaped. Este material se siente suave. This material feels soft. ¿Qué hay de otro baile? What about another dance? Te ves radiante esta noche. You look radiant tonight. Realmente me estás matando. You're really killing me. Ser criticado es horrible. Being criticized is awful. No salta conclusiones precipitadas. Don't jump to conclusions. era dueño de sí mismo derrotado. he owned himself defeated. arreglaré todo. i will arrange everything. mantén tus dedos cruzados. keep your fingers crossed. estaba totalmente agotada. she was totally exhausted. está muy bien. gracias. she's very well. thank you. Es la última moda. That's the latest fashion. Lo eligieron presidente. They elected him chairman. Las cosas están mejorando. Things are getting better. Lo has arruinado todo. You've ruined everything. Él habla inglés con fluidez. He speaks English fluently. Tengo 42 años. I'm 42 years old. ¿Cuál es tu música favorita? What's your favorite music? ¿Cuál es tu deporte favorito? What's your favorite sport? ¿Cuáles son tus pasos favoritos? What's your favorite steps? Tu inglés es increíble. Your English is incredible. Aquí está su recibo. Here is your receipt. Es una competición amistosa. It's a friendly competition. Vamos a reunirnos en algún momento. Let's get together sometime. Oportunidad llama pero una vez. Opportunity knocks but once. Por favor, no te culpes a ti mismo. Please don't blame yourself. Se vistió apresuradamente. She dressed herself hastily. Gracias por su cooperación. Thanks for your cooperation. Todo tiene su principio y su final. Everything has its beginning and end. Aprecio su invitación. I appreciate your invitation. Está comprometida con Ion. She's engaged to John. Está casada con John. She's married to John. Estamos transmitiendo desde Londres. We're broadcasting from London. Su pronunciación es excelente. Your pronunciation is excellent. Su satisfacción está garantizada. Your satisfaction is guaranteed. Esos hombres tampoco son estudiantes. Those men aren't students, either. Personalmente, prefiero el clima de invierno. Personally, I prefer winter weather. Apuesto que puedes. I bet you can. Podemos pasar. We can get by. No me empujes. Don't push me. Estoy harto de esto. I'm sick of it. ¿Es un libro? Is that a book? ¿Puedo ayudarlo? May I help you? ¿Puedo probarlo? May I try it on? ¿Dónde lo pago? Where do I pay? Bájate de mi espalda. Get off my back. Dame un descanso. Give me a break. Está enfermo en la cama. He is ill in bed. Tengo que irme ahora. I have to go now. Deja que te ayude. Let me help you. Me molesta. You piss me off. Alejarse de mí. Get away from me. Es un chico inteligente. He is a smart boy. Es un hombre capaz. He is an able man. ¿Cuántos años tienes? How old are you? Me refiero al que digo. I mean what I say. Soy de Canadá. I'm from Canada. ¿Qué dijiste? What did you say? ¿Qué deseas? What do you want? De qué se trata? What is it about? Que meses? What month is it? Me das asco. You make me sick. Puede entrar ahora. You may go in now. Puedo usar el ascensor? Can I use the elevator? ¿Usted me podría ayudar? Could you help me? No seas así. Don't be that way. Adivina cuál es mi edad. Guess how old I am. ¿Entendiste eso? Have you got that? Es solo un niño. He is just a child. Me sentí un poco mal. I felt sort of ill. Tengo una buena idea. I have a good idea. Yo estaba justo a tiempo. I was just on time. Estoy de buen humor. I'm in a good mood. Está lloviendo ahora. Is it raining now? Es este libro suyo? Is this book his? No es mi culpa. It's not my fault. Está en el aire. It's up in the air. ¿Puedo usar tu pluma? May I use your pen? Fuera de mi camino. Move out of my way. Tenía un resfriado fuerte. She had a bad cold. Hoy es el 11 de agosto. Today is August 11th. Lo podemos resolver. We can work it out. Nos lo pasamos muy bien. We had a good time. ¿Qué piensas hacer? What are you up to? Hiciste un buen trabajo. You did a good job. Me vuelves loco. You make me so mad. ¿Puede ser conductora? Can she be a driver? ¿Cómo te gusta? How did you like it? ¿Cómo se deletrea? How do you spell it? Soy un aficionado al fútbol. I am a football fan. Estoy aburrido de muerte. I am bored to death. Me siento igual. I feel the same way. Lo sé todo acerca de eso. I know all about it. Despierto a mi hermana. I wake my sister up. Me gustaría ayudar. I'd be glad to help. Lo tocaré de oído. I'll play it by ear. Te veré a las seis. I'll see you at six. Si pudiera volar. If only I could fly. ¿Es verdadero o falso? ¿Is it true or false? Te hará bien. It will do you good. Solo léelo para mí. Just read it for me. Digamos que ha sido todo por hoy. Let's call it a day. Tómelo, déjelo. Take it or leave it. Toma mi palabra para ella. Take my word for it. Este chico no tiene trabajo. This boy has no job. ¿Qué hora es ahora? What time is it now? Usted puede contar con él. You can count on it. Usted puede contar conmigo. You can count on me. Tienes mucho. You got a good deal. Pero suenas tan triste. But you sound so sad. ¿Puedo recibir un mensaje? Can I take a message? ¿Perdiste el autobús? ¿Did you miss the bus? ¿Vas en comidas campestres? ¿Do you go on picnics? ¿Tiene alguna idea? Do you have any idea? No puede tomar una broma. He can't take a joke. Está en conferencia. He is in conference. ¿Cuánto duró? How long did it last? ¿Cuánto cuesta esta alfombra? How much is this rug? Te envidio mucho. I envy you very much. Llegué ahí en avión. I got there by plane. Estaba a punto de irme. I was about to leave. Te daré una mano. I'll give you a hand. Iré a un concierto. I'll go to a concert. Voy a recoger la pestaña. I'll pick up the tab. Me haré cargo de ello. I'll take care of it. Es un trozo de tarta. It's a piece of cake. Es una pérdida de tiempo. It's a waste of time. ¿Puedo tener un recibo? May I have a receipt? ¿Puedo tener su nombre? May I have your name? No, no lo creo. No, I don't think so. No, soy un hijo soltero. No, I'm a single son. Cuéntame todo sobre eso. Tell me all about it. Es una buena idea. That's a good idea. Esa es la forma en que está. That's the way it is. Esta casa es mía. This house is my own. Qué estúpido idiota. What a stupid idiot. ¿Dónde puedo registrarme? Where can I check in? ¿Dónde naciste? Where were you born? Porque fuiste ahí? Why did you go there? Usted es una gran ayuda. You are a great help. Estás justo a tiempo. You are just in time. Ha sido demasiado lejos. You've gone too far. ¿Puedo tomar su orden? Can I take your order? lápiz? Do you have my pencil? ¿Te gusta la música pop? Do you like pop music? ¿Usted trabaja a menudo hacia afuera? Do you often work out? ¿Realmente lo dices en serio? Do you really mean it? Cigarreto de esta manera. Go straight this way. Tiene grandes ingresos. He has a large income. Le diré a mi tío dólar 100. He owes my uncle one hundred dollars. Estaba a punto de empezar. He was about to start. Aquí tienes un regalo para ti. Here's a gift for you. ¿Qué tan grande es tu casa? How big is your house? ¿Cómo llegaste ahí? How did you get there? ¿Cuánto cuesta? How much does it cost? Cogí el último autobús. I caught the last bus. No lo sé con seguridad. I don't know for sure. Supongo que tiene unos 30. I guess he's about 30. Supongo que estaba enfermo. I suppose he was sick. Yo tenía 10 minutos de retraso. I was 10 minutes late. Tendré que intentarlo. I'll have to try that. Estoy a punto de explotar. I'm about to explode. Me alegra escucharlo. I'm glad to hear that. Estoy muy orgulloso de ti. I'm very proud of you. Tengo noticias para ti. I've got news for you. Hoy es un buen día. It's a nice day today. Ha sido un largo tiempo. It's been a long time. Es el año de 2017. It's the year of 2017. Sigan con el buen trabajo. Keep up the good work. Un día precioso, ¿no? Lovely day, isn't it? Estoy encantado de conocerte también. Nice to meet you, too. No se escuchó ningún sonido. Not a sound was heard. Por favor, échame una mano. Please give me a hand. Algunos de ellos son míos. Some of them are mine. Lo siento, no está aquí. Sorry, he's not here. El de tu derecha. The one on your right. Este libro está por encima de mí. This book is above me. Estamos muy orgullosos de ti. We're so proud of you. ¿Qué día es mañana? What day is ¿Cómo es? What is it like there? ¿Qué está haciendo ella ahora? What is she doing now? ¿Qué te hace decir eso? What makes you say so? Cuando estará listo? When will it be ready? ¿Quiénes son esas personas? Who are those people? ¿Con quién se casó Steve? Who did Steve marry? ¿Quién está a cargo aquí? Who is in charge here? Usted tiene un buen gusto. You have a good taste. Te acostumbrarás. You'll get used to it. ¿Desea pedir? ¿Estás you ready to order? Mejor suerte la próxima vez. Better luck next time. ¿Podría decirlo de nuevo? Could you say it again? Vuelve, por favor. Do come again, please. ¿Tienen hijos? Do they have children? Se siente mejor ahora. Do you feel better now? Tienes una computadora? Do you have a computer? ¿Te importa que fume? Do you mind my smoking? ¿Quieres un poco de fruta? Do you want some fruit? No lo tomes a pecho. Don't take it to heart. Es más fácil decirlo que hacerlo. Easier said than done. Tráeme mi abrigo, por favor. Get me my coat, please. Tiene un fuerte acento. He has a strong accent. Nació en el Reino Unido. He was born in UK. Su nombre es Joe Smith. His name is Joe Smith. ¿Cuánto dura la calle? How long is the street? No me siento muy bien. I don't feel very well. Lo disfruté mucho. I enjoyed it very much. Me apresuré a ir a mi oficina. I hurried to my office. Yo prefiero sushi a pizza. I prefer sushi to pizza. Yo no era consciente de eso. I wasn't aware of that. Seré más cuidadoso. I will be more careful. Nunca lo olvidaré. I will never forget it. Estaré contigo. I'll be right with you. Mantendré los ojos abiertos. I'll keep my eyes open. Solo estoy echando un vistazo. I'm just having a look. Siento escuchar eso. I'm sorry to hear that. Tengo las manos llenas. I've got my hands full. ¿Viene a cenar? Is he coming to dinner? ¿Es una chica estudiante? Is that girl a student? Podría ser. Supongo. It might be, I suppose. Kate es más inteligente que yo. Kate is smarter than I. Vamos a llegar al punto. Let's get to the point. Un placer hablar contigo. Nice talking with you. Por favor, déjame verlos. Please let me see them. Ha estado en la escuela. She has been to school. La cena está lista a las seis. Supper is ready at six. Gracias de todos modos. Thank you all the same. Eso es lo que piensas. That's what you think. Se retrasa la reunión. The meeting is put off. El rumor no tenía base. The rumor had no basis. Esta casa está en alquiler. This house is for rent. ¿Qué has decidido? What have you decided? ¿A quién le estás escribiendo? Who are you writing to? Puedes decirlo de nuevo. You can say that again. Usted tiene la última palabra. You have the final say. 12 dividido por 3 es igual a 4. 12 divided by 3 equals 4. Todos para uno y uno para todos. All for one, one for all. ¿Eres hermano de John? ¿Estás John's brother? ¿Estás viendo la tele ahora? Are you watching TV now? Tienes algún pasatiempo? Do you have any hobbies? Tienes algún cambio? Do you have some change? Que le devuelva mi llamada. Have him return my call. Tiene un fuerte dolor de cabeza. He's got a bad headache. ¿Qué tan ancho es este puente? How wide is this bridge? No podría estar más seguro. I couldn't be more sure. Me gusta el clima mejor. I like hot weather best. Conozco al propio jefe. I meet the boss himself. Nunca me gustó de todos modos. I never liked it anyway. Generalmente me despierto temprano. I usually wake up early. Trabajo duro toda la mañana. I work hard all morning. Nunca te olvidaré. I'll never forgive you. Te trataré a cenar. I'll treat you to dinner. Llevaré mi vestido azul. I'll wear my blue dress. Me alegro que hayas disfrutado. I'm glad you enjoyed it. Le puede pasar a cualquiera. It can happen to anyone. No me importa. It doesn't matter to me. No tomará mucho tiempo. It won't take much time. Esperemos lo mejor. Let's hope for the best. Amy ahora es estudiante de segundo año. Amy is a sophomore now. Métete en tus asuntos. Mind your own business. Por favor, muéstrame el menú. Please show me the menu. Mucho gusto de conocerte. Very pleased to meet you. ¿Qué día era ayer? What day was yesterday? ¿Qué dijo el doctor? What did the doctor say? ¿Qué estabas pensando? What were you thinking? ¿Qué pasa contigo? What's the matter with you? ¿Cuál es tu primer nombre? What's your first name? ¿Cuál es el tamaño correcto? Which is the right size? El invierno es una estación fría. Winter is a cold season. Deberías ver a un doctor. You should see a doctor. Su encaje de zapatos está suelto. Your shoelace is loose. Tráeme la cuenta, por favor. Bring me the bill, please. Puedes escribir en inglés? Can you write in English? Tienes shampoo aquí? Do you have shampoo here? No juegues conmigo. Don't play games with me. Me hecho claro? Have I made myself clear? Has oído hablar de María? Have you heard from Mary? Has ordeñado las vacas? Have you milked the cows? Has visto al doctor? Have you seen the doctor? No se preocupa por mí. He doesn't care about me. Agarro mis dos manos. He grasped both my hands. Estoy ocupado cocinando la cena. I am busy cooking dinner. Me siento terrible. I feel terrible about it. Espero que me perdones. I hope you'll forgive me. A través del parque. I walked across the park. Fui allí por negocios. I went there on business. Voy a tener un poco de helado. I'll have some ice cream. No estoy acostumbrado a beber. I'm not used to drinking. ¿Es el corte todavía doloroso? ¿Es the cut still painful? Fue un vuelo de 5 horas. It was a 5 hour flight. Son las 5 y cuarto. It's a quarter past 5. Está fuera de la cuestión. It's out of the question. Son las 10 menos 4. It's 10 minutes to 4. Mary es una niña de ojos azules. Mary is a blue-eyed girl. No perdamos el tiempo. Let's not waste our time. ¿Puedo hacer algunas preguntas? May I ask some questions? Maya es un junior. Mike is already a junior. Mi habitación está justo encima. My bedroom is just above. Ninguno de los hombres habló. Neither of the men spoke. Por favor, sintonice la próxima vez. Please tune in next time. Lo siento, solo tomamos dinero en efectivo. Sorry, we only take cash. Deja de hacer tanto ruido. Stop making such a noise. Acabamos de tomar el avión. We just caught the plane. Caminamos por la carretera. We walked along the road. ¿Qué hace tu padre? What does your father do? ¿Qué deberíamos hacer esta noche? What shall we do tonight? ¿Cuál es tu meta en la vida? What's your goal in life? ¿Cuándo se construyó la casa? When was the house built? ¿Dónde puedo cambiar dinero? Where can I change money? Le gustaría un poco de ayuda? Would you like some help? Lo dices solo. You are just saying that. No debes apuntar demasiado alto. You mustn't aim too high. Tienes un punto válido. You've got a point there. ¿Son estos libros todos los tuyos? Are these books all yours? Podemos cambiar el canal? Can we change the channel? Saludos a nuestra amistad. Cheers to our friendship. Disfrutó su vuelo? Did you enjoy your flight? Entró en el concurso? Did you enter the contest? Luchaste con otros? Did you fight with others? No llores por la leche derramada. Don't cry over spilled milk. No dejes pasar las oportunidades. Don't let chances pass by. No lo tomes por sentado. Don't take it for granted. Has visto a Jack últimamente? Have you seen Jack lately? Él no fuma ni bebe. He doesn't smoke or drink. Ha completado la tarea. He has completed the task. Pasea por la ciudad. He strolls about the town. Le dolía el diente toda la noche. Her tooth ached all night. ¿Qué tal una bebida esta noche? How about a drink tonight? Cómo te sientes hoy? How are you feeling today? Oía alguien riéndose. I heard someone laughing. Nunca dormí. I never used to oversleep. Dormí profundamente toda la noche. I slept soundly all night. Quiero mi bistec bien hecho. I want my steak well done. Regresaré mañana. I'm flying back tomorrow. Estoy deseando que llegue. I'm looking forward to it. Lo he sabido todo el tiempo. I've known that all along. Es demasiado caro para mí. It's too expensive for me. Jack y Anne están comprometidos. Jack and Dan are engaged. Mi reloj dice a las 2. My watch says 2 o'clock. No escupir en la calle. No spitting on the street. No, todavía no he decidido. No, I haven't decided yet. La primavera es una temporada bonita. Spring is a pretty season. Gracias por tu consejo. Thank you for your advice. El abrigo no le conviene. The coat doesn't suit you. El tren llegó a tiempo. The train arrived on time. El clima es agradable hoy. The weather is nice today. Piense bien antes de actuar. Think well before you act. Encienda su radio, por favor. Turn up your radio, please. ¿En qué posición juegas? What do you play? ¿Cómo está el tiempo hoy? What's the weather today? ¿Qué está haciendo tu amigo? What's your friend doing? Has hecho una buena elección. You've made a good choice. Su inglés es muy bueno. Your English is very good. Un perro ladrando no muerde. A barking dog doesn't bite. ¿Estás libre este sábado? Are you free this Saturday? El cáncer es una enfermedad mortal. Cancer is a deadly disease. ¿Aceptas tarjetas de crédito? Do you accept credit cards? ¿Tienes una cita? Do you have an appointment? No me hagas esperar mucho tiempo. Don't keep me waiting long. Tiene una memoria notable. He has a remarkable memory. Parece un poco nervioso. He seems a little nervous. Su adulación me pone enfermo. His flattery makes me sick. Su aspecto siempre es gracioso. His looks are always funny. Generalmente estoy de acuerdo con usted. I generally agree with you. Yo estaba solo, pero no solo. I was alone, but not lonely. Voy a tener puré de patatas. I'll have mashed potatoes. Lo siento. Estoy comprometido ahora. I'm sorry. I'm engaged now. No es asunto tuyo. It's none of your business. Navegamos contra el viento. We sailed against the wind. ¿Puedo hablar con Kate, por favor? May I speak to Kate, please? Mr. Lee is fixing his bike. No hay basura en el campus. No littering on the campus. Por favor, dame tu consejo. Please give me your advice. Ella es una chica guapa. She is a good-looking girl. ¿De qué estás hablando? What are you talking about? Reparó el móvil roto. She mended the broken cell phone. ¿En qué estás interesado? What are you interested in? Todo el mundo lo sabe. The whole world knows that. Mañana será un día de fiesta. Tomorrow will be a holiday. Apaga la radio, por favor. Turn down the radio, please. Llegaremos poco después. We shall arrive soon after. ¿Qué sucede contigo? What's the matter with you? ¿Cuál es tu comida favorita? What's your favorite food? ¿Cuál es el nombre de tu amigo? What's your friend's name? Será mejor que la dejes sola. You'd better let her alone. Tienes un correo urgente. You've got an express mail. Una oportunidad perdida nunca vuelve. A lost chance never returns. Vivo en Chicago Street. I live on Chicago Street. Planeo aprender fotografía. I plan to learn photography. No estoy esperando a nadie. I'm not waiting for anybody. Ya he leído el libro. I've already read that book. Va a nevar mañana. It's going to snow tomorrow. Es muy amable de tu parte. It's very thoughtful of you. Albert se jubilará el próximo año. Albert will retire next year. Alguien está sonando la campana. Someone is ringing the bell. Los días son cada vez más calientes. The days are getting hotter. Los mits son mis vecinos. The smiths are my neighbors. Estos zapatos no encajan bien. These shoes don't fit right. A qué hora abre? What time do you open? A qué hora cierra? What time do you close? ¿Cuál es su lengua materna? What's his native language? Ayer llovió todo el día. Yesterday it rained all day. Esta pluma no escribe bien. This pen doesn't write well. Revisa sus respuestas con las mías. Check your answers with mine. ¿Tienes algo más grande? Have you got anything larger? Habla con acento londinense. He speaks with London accent. Su padre dirige un restaurante. His father runs a restaurant. ¿Cuán fragantes son las flores? How fragrant the flowers are. No tengo la menor idea. I haven't the slightest idea. Prefiero pescar a nadar. I prefer fishing to swimming. Fue una experiencia terrible. It was a terrible experience. Ha estado nublado toda la mañana. It's been cloudy all morning. Por favor, siéntete como en casa. Please make yourself at home. Un montón de sueño es saludable. Plenty of sleep is healthful. Mi lengua materna es el chino. My native language is Chinese. La respuesta más corta es hacer. The shortest answer is doing. ¿Volverías a llamar mañana? Would you call back tomorrow? Tu hija es tan linda. Your daughter is so cute. No te preocupa. Aren't you concerned about it? Comiste algo inusual. Did you eat something unusual? ¿Has reservado su billete? Have you reserved your ticket? No puedo resistir la tentación. I can't resist the temptation. Realmente aprecio tu ayuda. I really appreciate your help.